Došla je lijepa jesen, uživamo u sunčanom vremenu, tražimo kestene i veselimo se kada ih nađemo. Kestene možemo jesti, pečeni su super. Znam da je jesen stigla. Kako? Kad lišće opada sa grana, znači da je jesen tu. Stigla je lijepa jesen. Puno lišća pada. Sviđa mi se što donosi puno šarenih boja i jesenskih mirisa. Dobro se osjećam. Puno lišća pada. Listovi su obojani, crveno, žuto, zeleno i crno. Jesen je zanimljiva.